Hola Drivers. Hoy nos sumergiremos en el emocionante mundo del Porsche 911 GT3 RS y descubriremos algunas de sus curiosidades más impresionantes. Así que agarren sus volantes y prepárense para sentir la velocidad en su máxima expresión. El Porsche 911 GT3 RS 2023 es la variante de alto rendimiento del modelo GT3, diseñada especialmente para los entusiastas de las pistas. Con su paquete aerodinámico, que incluye deflectores laterales ajustables y un gran alerón trasero de 2 piezas con DRS, sistema de reducción de arrastre. Y con esto, concluimos el recorrido por las curiosidades del Porsche 911 GT3 RS. ¿Te atreves a sentir la emoción de pilotar este asombroso coche de carreras? No olvides visitar nuestra tienda online con ropa y accesorios afines al mundo automovilístico. Hasta la próxima aventura a toda velocidad.